Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi nur al-mudhib lin nisyan bi nurihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'a ilmullah. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Masih dalam pembicaraan muqaddimah di dalam menjelaskan ilmu yang bermanfaat dan fadilahnya. Imam Al-Ghazali rahimahullah berkata di dalam kitab Bidayatul Hidayah, wal ilmun nafi'u ma yazidu fi khawfika minallahi ta'ala wa yazidu fi basiratika bi'uyubi nafsika wa yazidu fi ma'rifatika bi'ibadati rabbika azza wa jalla wa yuqallilu min rabbatika fid dunya wa yazidu fi rabbatika fil akhirah wa yaftahu basirataka bi afati a'malika hatta tahtariza minha wa li'aka wa yutli'uka ala makaidis syaitani wa gururihi. Artinya, dan ilmu yang memberi manfaat itu yaitu barang yang menambah takutmu akan Allah Ta'ala dan menambah pula di dalam penglihatan hatimu dengan kecelaan dirimu. Itu yang sudah kita bicarakan. Di ilmu yang bermanfaat itu, kata Imam Al-Ghazali, diantaranya adalah ilmu yang memberi manfaat, yaitu barang yang menambah takutmu akan Allah Ta'ala dan menambah pula di dalam penglihatan hatimu dengan kecelaan dirimu. Nah, ilmu ini bisa kita sisihkan, bisa kita khususakan, yaitu dengan ilmu tauhid. Jadi ilmu yang membuat kita tambah takutan lawan Allah, nah berarti kita menuntut ilmu tentang pengenalan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lawan pulang ilmu yang menambah kita kenal dengan kecelaan diri kita, aib kita. Sehingga konsepnya man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa yang kenal terhadap dirinya, maka ia akan kenal terhadap Tuhannya. Nah, jadi ilmu ini dianggap ilmu bermanfaat, bisa kita katakan ilmunya itu dari bidang dari bidang ilmu tauhid. Apa aib kita? Apa kecelaan diri kita? Yang jelas kita ini adalah jahil, kita ini adalah lemah, kita ini adalah fakir, dan kita ini adalah hina. Nah, itu kecelaan diri kita, itu aib diri kita. Nah, empat ini, jahil, hina, fakir, apalagi sebutin tadi, jahil, hina, fakir,
apalagi kita lemah. Nah, jadi 4 macam ini itu nang menjadi aib diri kita. Kalau kita sudah kenal diri kita nang 4 macam, nang 4 buting tadi, nah maka kita akan kenal dengan Tuhan kita nang maha sugih, nang maha kaya, nang maha kuat, nang maha mulia, dan lain sebagainya. Jadi sifat-sifat kesempurnaan bagi Allah, maka sebaliknya sifat-sifat kecelaan bagi diri kita. Itu ilmunya adalah ilmu tauhid. Nah, kemudian wa yazidu fi ma'rifatika bi ibadati rabbika azza wa jalla, dan menambah pula di dalam pengenalanmu akan ibadah kepada Tuhanmu yang maha mulia. Nah, ini kalau dikhususkan lagi pula ilmunya, yaitu tentang ilmu fikih, pengenalan kita terhadap ibadah kepada Allah, sehingga kita sembahyang tahu kayak apa tata cara sembahyang nang bujur, apa saja rukunnya, apa saja syaratnya, apa saja nang membatalkannya, dan lain sebagainya. Nah, maka itu ilmunya masuk karena dalam bidang ilmu fikih, nang membuat kita kenal dan mengetahui dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sehingga kita harus tahu syariatnya, harus tahu ilmunya. Dalam segi bidang puasa kayak apa ilmu berpuasa, dari segi bidang sembahyang kayak apa ilmu sembahyang, dan lain sebagainya. Nah, itu kayaknya masuknya dalam ilmu fikih. Kemudian wa yuqallilu min ragbatika fid dunya wa yazidu fi ragbatika fil akhirah, dan yang mengurangkan akan gemarmu kepada dunia dan menambah gemarmu kepada akhirat. Nah, ilmu yang membuat kita itu mengurangkan kecintaan terhadap dunia dan menambahkan kita kecintaan terhadap akhirat. Maka ilmu secara khususnya karena masuk dalam ilmu tasawuf. Nah, jadi ilmu yang bermanfaat itu ya secara kesimpulannya ada 3, ada ilmu tauhid, ilmu fikih, dan ilmu tasawuf. Yang membuat kita tuh kada gemar terhadap dunia dan cinta terhadap akhirat. Itu nang ilmu bermanfaat. Kayak apa kita untuk tidak cinta terhadap dunia? Nah, maka kita harus kenal dahulu terhadap dunia ninta. Kenapa orang jadi cinta dunia? Karena ini kada tahu aja. Dunia itu tuh sudah digambarkan oleh Allah ketika Rasulullah Isra wal Mi'raj. Apa gambarannya? Bahwa dunia itu nang kaya bibinian Tuhan, tapi bapakaian luar biasa. Itu gambaran dunia, menyinggahakan lawan Rasulullah. Tapi karena Rasulullah ini tujuan menghadap Allah, maka dunia itu pun, panggilan orang tua bibinan ini pun tidak diindahkan oleh Rasulullah. Ketika lewat ditanya oleh malaikat Jibril, siapakah itu wahai Muhammad? Dijawab oleh Rasulullah, kada tahu siapa itu wahai Jibril. Ujar Jibril, itulah wahai Rasulullah gambaran dunia. Tuhan orangnya, tapi pakaiannya harat. Nah, makanya kalau kita tahu hakikat dunia, insya Allah kita kada akan jatuh cinta lawan dunia ninta. Orangnya Tuhan, orangnya Tuhan. Mun memandang orangnya nih Tuhan, ya siapa nah hendak lagi lawan non Tuhan ninta. Tapi mun kada memandang lawan Tuhannya, memandang sugihnya aja, nah mau itu bagagamatan, ya kah?
Jadi bila melihat lawan dunianya, tahu hakikat dunia tuh kayak apa, insya Allah tuh kawajanya kada mencintai dunia ninta. Tapi bila kada tahu hakikat dunia dan hanya melihat kepada perhiasan-perhiasan dunia aja, nah maka disitulah inya akan mencintai dunia. Padahal tadi gambarannya dunia itu kayak orang tua, berpakaian-pakaian nang harat, pakaian-pakaian nang luar biasa. Namun kita melihat lawan nang tuhanya, hakun gak mengawini lagi lawan nang Tuhan ini. Dah hakun. Napa nang dipala-pala lagi? Ya udah. Kada hakun. Tapi mun kada melihat lawan nang tuhanya, melihat lawan sugihnya aja. Melihat lawan sugihnya, kada melihat lawan nang tuhanya nih tak. Nah mau aja barangai satu-hatuhanya sesugih ya. Nah ya kah, sasugih satu-hatuhanya biar aja asal sugih. Nah tuh melihat lawan kekayaannya, perhiasannya, sehingga kada melihat lawan hakikatnya, lalu mau kawin lawan nang Tuhan itu. Lalu berharap mudahan naik malam pertama nang Tuhan langsung mati dapat warisannya kah. Sekali malam pertama harau nang lakiannya na mati. Sekali dipariksa tak minum susu kada luarsa. Iya amba. Pian ini kemana pikiran hendak minum tuh mau ulah susu, sekalinya susunya kada dilihat, tanggalnya lewat sudah. Lalu meninggal dunia. Harapan tadi nang Tuhan ini sekira meninggal dunia. Bila meninggal dunia langsung dapat warisan gitu kan. Hendak dapat warisan. Biar satu-hatunya kada apa-apa. Kawin lawan Tuhan ini mudah lekas mati dapat warisan. Nyaman lebih anom belum bahasa. Nah, itu tuh anggapannya. Sekalinya harus seorang mati berdahulu. Nah, kayak itulah orang nang cinta lawan dunia. Mencintai harus sekalinya seorang nang tatipu, seorang nang apa namanya, nang terpedaya tuh lawan dunia ninta. Memang kalau dari segi kehendak pujar Imam Al-Ghazali, kada berbeda kita. Samunyaan tuh tetap ada keinginan dan kemauan lawan dunia ninta. Tapi kenapa ada sebagian nang kada cinta lawan dunia, ada sebagian yang cinta buta lawan dunia? Ujar Imam Ghazali, karena sebuting aja nang saikung tahu hakikat dunia, nang saikung kada tahu hakikat dunia, itu aja. Mun dari segi sama-sama keinginan hendak sabarataan. Siapa nang kada hendak? Tuan gurunya kah, orang alimnya kah, siapanya kah, hendak lawan dunia itu seberataan. Kalau dari segi kehendak sama, ada belain. Kenapa? Karena masing-masing kita berisi nafsu. Siapa yang ada hendak? Tapi kenapa ada yang kada cinta lawan dunia? Bukan masalah kehendak, tapi yang satu tahu hakikat dunia, yang satu kada tahu hakikat dunia. Itu aja bedanya. Bilanya tahu hakikat dunia, kada hendak tuh lawan dunia. Tapi bila kada tahu lawan hakikat dunia, maka ia hendak dan cinta tuh lawan dunia. Diibaratakan oleh Imam Al-Ghazali, dunia tuh nang kaya manisan. Siapapun pasti hendak lawan manisan itu, katuju lawan manisan itu. Nah kalau kita ibaratakan dunia tuh lah ibaratnya tuh nang kaya wadai bingka, cucuk segala umur. Bingka ini cucuk segala umur. Nang tuha kanang anum karasuk, nang bagigi kah, nang kada bagigi kah, masuk juga. Kalau dari segi bingkanya sabarataan katuju lawan bingka ninto. Tapi waktu bingka itu diulah, nang maulah ni orangnya kada sing bajuan, palohnya bepuliiran,
Nah, titikan paluh maulah bingka ninta. Maka pulang tuh kada sekadar paluh nintu aja, paluh tuh titik pulang ke adunan bingka nintu titikan ke situ. Saikong melihat tahu nang kaya itu diulah bingka, nang saikong ini kada tahu nang kaya itu diulah bingka. Maka nang tahu nang melihat kaya apa bingka tadi diulah, jangan akan mahabisakan nang bingka ninto marasani ya kulirnya kada hendak menjeluak. Napa? Hakikatnya nya tahu kayak itu diulah bingka tadi tah. Tapi nang kada tahu nih nya. Kada tahu nama ulah bingka tuh kayak itu tadi tuh. Inya kada melihat, kada tahu hakikatnya. Bah, nah gancang makan bingka nih tuh. Maka pulang berucap bah ya nyaman bana bingka ini pas masin-masinnya. Han, ya kah? Pas masin-masin tahu dia nang masin minto papaluh liir tadi nang masuk ke situ, sehingga jakanya nang saikong ini kada melihat atau kada tahu nang ini kada tahu juga sama juga pasti hendak lawan bingka ninta. Tapi karena saikong ni melihat tahu hakikatnya nang kaya itu diulahnya, nang saikong ni kada tahu, nah nang saikong ne kada beliur nang ini bah mahabisakan mahantop lawan bingkan. Itulah gambaran dunia. Bila orang ini tahu hakikat dunia, maka inya akan menjauhkan daripada dunia tersebut. Tapi apabila inya kada tahu hakikat dunia, maka inya akan mencari dan mengejar dunia tersebut. Jadi dari segi kehendak sama kita seberataan tentang dunia tuh sama-sama pada hendak. Nah, tapi kenapa ada nang kada mau lawan dunia, ada yang cinta terhadap dunia, bukan letak pada kehendak, tapi yang satu ada yang tahu hakikat dunia, yang satu kada tahu hakikat dunia. Ujar Imam Asy-Syafi'i, dunia itu wa mahiya illa jifatun mustahilatun alaiha kilabuham muhun najtidabuha. Dunia itu ujar Imam Asy-Syafi'i laksana bangkai nang babau busuk, nang dikelilingi sekelilingnya itu oleh anjing-anjing pemakan tulang, sehingga bila orang ini hendak mengambil tulang ninto, anjing itu hendak mengambil tulang, maka inya harus berebut tulang dahulu lawan anjing-anjing yang lainnya. Diibaratkan tuh nang kaya bangkai nang babau busuk. Itu dunia hakikatnya. Sehingga orang nang tahu hakikatnya, inya kada akan mencintai, tahu pada bangkai nang berbau busuk. Sedangkan nang kada tahu ini nah mencintai luar biasa. Makanya tuh riwayatnya, kenapa anak kecil itu setelah dilahirkan ke dunia dia menangis? Kenapa? Jadi anak tuh lahir, setiap lahir pasti menangis. Sebagian ulama ada mengatakan karena mencium bau busuknya dunia. Karena anak ini nang asalnya dari alam rahim keluar ke alam dunia, waktu pertama kali keluar ke alam dunia ini mencium bau busuknya dunia tersebut, sehingga inya pun menangis, rasa kada nyaman dengan keadaan nang hanyar ini, lalunya menangis. Kita nih kenapa jadi kada menangis lagi? Karena sudah ada di tengah-tengah dunia, kada tercium lagi baunya. Kayak itu kah? Oh, amun kita tuh lewat ditumpukan sampah, sekali-sekali lewat situ bepicik hidung. Kenapa? Bau luar biasa.
Tapi maaf mun orang yang begawi mencari sampah di situ. Nya kada mencium bau lagi, kada merasa bau lagi. Itu nang bakorek sampah, nang mencari sampah itu, inya kada betutup hidung lagi. Kenapa? Karenanya sudah ada di tengah-tengah situ, rasa kada merasakan lagi adanya bau ninta. Tapi mau kita sekali-kali lewat situ, nah sekali-sekali kita lewat, kita merasa bana baunya. Nah begitulah anak nang hanyar lahir nenek, belum pernah lagi mencium dunia itu. Ketika keluar, nah mencium bau busuknya dunia, ujar ulama, lalu anak tersebut menangis. Kalau kita kenapa jadi kada menangis lagi, merasakan kada mencium lagi bau busuknya dunia, ya karena kita nang begawi, nang mencari sampah situ tadi tuh, kita situ seakan-akan situ sudah. Jadi kita kada merasa lagi, kada mencium lagi baunya, sudah tetaguk, sudah baunya ninta. Kada mencium lagi tuh baunya, tetaguk baunya ninta. Jadi bila orang tuh kenal dengan dunia, nah maka dia akan menjauhi dan tidak akan mencintai terhadap dunia. Maka amun bila hendak kita selamat daripada dunia, sering juga ulun sampaikan sudah. Dunia tuh ibarat pulang tah madu nang ada di dalam suatu wadah. Madu dalam wadah. Andak ya madu itu dalam wadah, kada lawas sakaina datangan tu samut. Lihat, ambil iktibar daripada samut ninta. Bila samut ini datang ke madu ninta, mengambil madu tadi, tapi inya tetap ada di sisinya aja, ada di higa aja. Mengambil madu ninta, imbah mengambil keluar inya, imbah mengambil keluar inya, maka semut itu selamat. Tapi apabila semut ini hendak menguasai madu tadi, lalu bercabur ke dalam madu tadi, itihi samut tu mati jangaknya di dalam madu ninta. Itulah bilanya semut ini tuh mau mengambil dari pinggir aja, imbah diambil sebagian nang saperlunya baugahnya. Karena perlu datang pulang, ambil pulang, baugahnya, itu selamat tuh. Tapi bilanya si samut ini datang hendak menguasai madu tadi, lalu tajun ke tengah-tengah madu itu, nah maka pasti semut itu menjadi mati di tengah-tengah madu. Mati di tengah-tengah madu itu. Kenapa? Binasa inya karena hendak mengambil semunyaan. Nah kayak itu juga kita dunia ini. Ibaratakan nang kaya wadah nang isi madu tadi, lalu dikerubungi oleh semut. Bilanya semutnya ini hanya mengambil sebagian dan seperlunya, lalu pergi meninggalkan. Bila perlu datang pulang, lalu pergi lagi. Nah seperti itu akan selamat. Tapi apabilanya langsung bertajun ke tengah-tengah madu tadi, maka semut itu pasti celaka dan pasti mati di tengah-tengah madu ninta. Kayak itu juga kita. Bila kita tuh mau seperlunya aja dunia ini, cukup akhirat pulang kita. Gawi dunia pulang, akhirat pulang, dunia pulang, nah tuh selamat tuh. Tapi amun bertajun ke dunianya, lalu kada tahu lagi di pengajian, kada tahu lagi di sembahyang berjamaah, kada tahu lagi di maulidan, kada tahu lagi di kebaikan-kebaikan, maka orang ini pasti celaka jadinya. Nah, jadi kita dunia seperlunya aja, insya Allah akan selamat. Nah kayak semut tadi tuh, itu gambarannya. Tahuam lah madunya ini asli kah kada tahu tuh. Bersamut tuh asli lah, asli aja kalau. Oh, madu tuh asli kada asli pasti bersamut tuh kalau tuh. Yalah. Nah
Nah, lu kita tahu juga antara asli dan kada tah. Apakah nang asli itu kada dihurung samut atau kada? Rasa-rasanya tetap dihurung samut juga karena manis tah. Kayak itu kah? Oh. Nah, madu tuh bila dihurung samut tuh asli kada? Hah? Rasanya tuh tetap asli madu nih tah. Kayak itu kah? Karena apa? Karena manis tetap dihurungnya. Kulupang bila asli ya kada dihurung samut, bilanya kada asli dihurung samut, rasanya rasa kada kayak itu kah? Asli kada asli dihurung samut karena manis. Tapi nang bujur-bujur madu asli itu ujar orang halabio tuh amun bujur-bujur tuh madu asli itu diandak apa bawa ke rumah pacah piring. Nah, itu madu asli itu. Ya, itu ujar orang apa? Ujar orang halabio. Orang labiu bila madu tuh mengetahui asli kadanya madu tuh bawa ke rumah bila pacah piring, nah asli itu sekalinya dia bujur sih bawa madu ke rumah sekalinya kada pacah aja piring tuh lain asli ninta madu lain madunya pulang ninta pacah piring tuh bawa madu bini henom tuh bawa ke rumah nah bakal lahi loba hampas piring nah pacah piring tuh madu asli narangnya iya. Nah jadi gambaran dunia mun hendak selamat seperlunya aja ambil kaina pulang kita perlu ambil pulang jangan sampai kita bertajun ke dalam itu. Nah makanya tuh kita jangan heran kenapa ada semut mati di tengah-tengah gula, kenapa ada semut mati di tengah-tengah madu. Karena inya hendak menguasai, karena inya hendak mengambil semunyaannya, lalu inya mendapatkan apa narannya, mendapatkan kecelakaan. Nah jadi itu jangan sampai nanti itu ambil iktibar, jadilah nang kaya semut yang hanya mengambil dari sisinya sebagian lalu pergi meninggalkan. Bila perlu ambil pulang. Begitulah gambaran kita hidup di dunia ini. Jangan kita mencintai terhadap dunia, karena dunia itu tadi adalah nang kaya manusia atau nang kaya bibinian nang Tuhan luar biasa. Itu sudah 1000 tahun nang telah lewat, apalagi mun sudah sampai wayah ini tuh makin bertambah tuha dunia kita ini ya. Coba dunia kita wayah ini semakin tuhanya tuh nang naran orang tuha banyak berpenyakit gitu kah. Nang naran orang tuha tuh banyak berpenyakit, nang parah lagi penyakitnya mengalilu. Nah ini nang alih ini nang tuha ini dunia kita kada kau ditebak lagi weh ini. Cuaca tuh aja bingung kita, ini musim hujan kah musim kemarau kah ngalih ditebak lagi weh ini. Bisukan pina panas kamarian rau hujan, malam pina cerah bisukan rau hujan. Nah kada kau ditebak lagi, yaitu nang kaya orang mengalilu nintet kada tahu napa-napa lagi, nah kayak kakanakan pulang bebulik. Nah itu dunia kita. Nah jadi kita carilah ilmu, tuntutlah ilmu yang membuat kita itu kada menambah cinta lawan dunia, tapi tambah cinta terhadap akhirat. Nah apa ilmunya tuh kayaknya? Nah tuh kayaknya masuk dalam ilmu tasawuf. Nah, jadi hingga ilmu yang wajib kita tuntut, ilmu yang bermanfaat itu pertama ilmu tauhid, yang kedua ilmu fikih, yang ketiga ilmu tasawuf ataupun ilmu akhlak. Jadi wa yuqallilu min ragbatika fid dunya wa yazidu fi ragbatika fil akhirah wa yaftahu basirataka bi afati a'malika hatta tahtariza minha. Sampai sudah. Nah itu aja kan, karena kita sambung bahasa. Dan ini ada minta tahlil untuk arwah Haji untuk arwah Hamdani bin Haji Rahmat. Kita sama-sama bertahlil. Mudah-mudahan pahalanya disampaikan kepada yang diniatkan. Ila hadratin Nabi al-Fatihah.